Talofa! Talofa, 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 talofa lava le paia ma le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le taeao. Ah, malo afua ai lau maua, ia, le lagi matafi foi le paia o le tatou atunuu i ona tupu ma ona ee, ia, aemaise foi le mamalu o le upega lauga i le tulati ma le tulato, ia, o i latou o fai fatuaiga tausi, ia, o le faafaileleiina o tupu o le atunuu. Malo le soifua manuia. Ah, faatalofa atu i le aufaigaluega totofi a le Atua. Le a le Ekalesia o lo o outou galulue ai, ia, faatalofa atu. Malo le soifua manuia. E faatalofa atu foi ia i le susuga ia Nomeneta Maluafou le mafuta mai. Nai tinā matutua, o nai tamā ma nai tinā, o nai uso ma nai tuafafine, ua avea pea lenei alaleo mo tatou mafuta ai. Ia, malo afua i lau maua. Malo i viia le Atua, maitauina pea lo outou fiafia ma lo outou sagisagi fiafia e molimauina ni mea foi tutupu, ia, ma si o tatou atunuu. Faafetai tele foi, ia, le lagolagosua mai tusa ai foi, ia, le tatou faasoa i lea taeao ma lea taeao. Ah. Pela ona ou faatalofa atu ai foi, ia, i le faletua ia Amelia Faamoana. Ah, tasi lenei faletua e muamua mai i luga. Ah, e tau foi ona fai se tatou ni fai meaalofa i latou e muamua mai luga o le tatou upega tafailagi. Ah, malo, faafetai tele lava mafuta mai. Ia toe faakumoni atu foi lau afioga, lau susuga Nomeneta Maluafou, aemaise foi Kolita Kei Weni Wendt, malo. Faafetai tele lava ia te outou mafuta mai le masio tauā, a, aemaise foi so tatou nei o tatou tuafafine la lelei, a, ia e moni Faiumu Samuelu, ia malo, malo faafetai. Faatalofa atu foi ia Elena Patu, malo faafetai Elena Patu mafuta mai, a, vaai atu ai ia Elena Patu i le taeao, ia, ae omai faatasi ma Amelia Famoana, a, malo lava Elena Patu, faafetai tele, ia aemaise foi ia ia i latou o lea mafuta mai nei vaega o le tatou polokalame. A, Leisa, ia, Saalea, malo lava lei, a, ia, a, Lai, sorry Lai, Lai Saalea, momoli atu alofaaga mo oe, ma si ou aiga, aemaise foi nai ou matua, faapena foi ona momoli atu nai alofaaga ia Rachel Folau, faafetai tele Rachel Folau, ia, a, Leaga le olo, ga, leaga le solo, a, leaga le solo, ia malo, a kou ngai kau a latalata atu i ai, a, faafetai tele lava Rachel Folau, ia leaga le solo, ia toe faatalofa atu ai ia Herman Cohen i lenei vaega o le tatou polokalame, a, malo faafetai, ia, ia aemaise foi le agaga faafetai tele, ia o lo o mafuta mai foi nisi tiuna vau me mea oi talofa e, a, ia pei ona, a, manaomia foi ia tatou tatalo mo le susuga ia Tiuna Avau me mea, ia pei sa faataotolia le uso i le falemai, ia lea ua matau atu, a, ia ua i ai foi faamalologa a le Atua. Faafetai tele lava ia te oe le uso, a, ia viia le Alii o lena lava ua matau atu, ia toe faafoisia lou malosi. Io, ia e a taimi e, aua o le isi lagona lea o tatou, a ma'i loa, ia ona faapea lea ua, a, ae aua ne i galo ia outou, o le aafia o tatou i ma'i ma faapena ona tatou a, tou gasegase ma ma'i, o le isi vaega faalosofia na faa-Eperu, a, o le asiasi mai lea o le Atua i le tagata, a, lona uiga aua ne i e faapea e te ma'i loa ua e ma'i, leai, faapena ona asiasi mai le Atua ia te oe. Faatalofa atu ia te oe, Tiuna Avau Memea, aemaise foi ia faatalofa atu ia le Pule Ioka. Talofa lava le Pule Ioka, momoli atu alofaaga mo oe i lenei vaega o le taeao. Faafetai tele mafuta mai le Pule, ia aemaise foi Sofia Ioane. Talofa lava Sofia Ioane, malo, faafetai mafuta mai, ia aemaise foi ia o Elena ma Amelia Faamoana, ia outou nei i luga i le YouTube, faatalofa atu. A le o matou o lea timu lava matou i inei i Kuiniselani. Ia, ou te le iloa i nisi vaega aua e tele Kuiniselani. A o le matou lava ai ua fai lava si faatimutimu. Ia, lea ua agalelei le Atua, ua toe faafosia le malosi, ia, i le tatou uso a Junior Vau le mea. Ia, viia le Alii Junior, sa faapena foi ona tatalo atu foi ia i latou uma, aua a ta tatalo faapea, a, agalelei foi nisi o gasegase i fale maota, gasegase ma aiga, a, lona uiga, e aafia uma atu lava nai uo ma nai paaga, a. Pēlā foi ona ou faatalofa atu ia i latou faafetai viia le Atua i lana faamalologa. A faatalofa atu si ou sister lea e mafuta mai Samoa. A talofa lava lia Faleafa, o le tamaitai lea o le matua tele o le fatu lea a ia i se taimi lia Faleafa ia e te faafesootai mai fai se ta oli i luga o le ta polokalame a momoli atu alofaaga mo oe. Agalelei foi ia si o tuaa ua e oo atu ai nai Samoa ona o le tautua o aiga a faamanuia le Atua ia te oe lia Faleafa. Faafetai tele momoli atu foi alofaaga ia ia i latou nei e mafuta mai a Rachel Folau ia malo. Ia o te a i ai le agaga foi lele ia i le tatou polokalame a ona o ni vaega foi lea e tatau lava ona faamanino a pei ona i ai ia lea lava ou te vaai atu i le tagata lea o a Pita Memea. Pei ona fai atu Samoa o tagata e atamamai o tagata ia e a lea latou te tau faaleaga maia le tatou faigamalo. A o le agaga moni lava lea e tau molimoli atu ma a ma avatu i totonu o le tatou a a aemaise lo outou faafofoga ma lo outou sila maimoa a e le mafai lava ona tuua le mea lea o le tau faaleaga. Ae o le mea pito sili ona leaga ai ma le matauina pea, o tagata e atamamai. Lea lava ua tatou iloa ma silafiaina le mea lea e naunau ai ia le itu lea, latou te take over ina le tatou faigamalo, ona e tetele lava ni vaega lea o lo o matuai aafia ai ia le siosiomaga o lo tatou atunuu. Pei ona avatu i le isi vaega o le tatou polokalame, o lea e tutū atu lava faapea Saina ma vaavaai atu ia Sailele le mea lea e agai i ai le taufaaleaga. Leaga e tele vaega o tatou eleele ma fanua ua uma ona saini e tamaloa ma totogi ai e Saina tupe. Lea lava la e tutū atu faapea Saina ma vaavaai pea ma tilotilo pea po o le a le tulaga lea pe toe i ai se vaega e mafai ai ona toe foi le tagata lea ia e toe taitai le Malo. Lea ua vaai atu ua tele ana sau lana taufaaleaga ua aumai e, e le, e le, a, e le tagata lea o Limogi Aiafi. Lino Tauiliili, faafetai tele Lino Tauiliili, momoli atu alofaaga mo oe Lino Tauiliili i lenei vaega o le taeao, aemaise foi ia a Vili Solia. Talofa lava Vili Solia, faamanuia atu le Atua mo oe, aemaise foi Carl, malo faafetai tele lava i le O le vaega la lea ou te fia talanoa atu ai, na avatu muamua foi ia le tagata lava lea o Pika Memea, a o le faaiusao a le tagata, o Peter Setu. O lona uso lea na foi, lea foi sa ua mention i le aso ananafi, lea e tapena le lauina o le iuga i le tulaga mo mea tau tamaitai, ia laiti. O tagata la lea sa faia e Peter Memea, o lona uso matua lea o Petaia Setu. O le mea la e leaga ai Samoa le vaega lea, e ala ona avatua i luga, leaga e tuga le ia le taufaaleaga, le taufaaleaga lea aumai. Ae o le a se galuega nei tatou fai i Samoa? O tagata ia o loia lea i totonu o Niu Sila, tulaga isa loia, e le mafai ona tasi se itu e alu ai. O le a, lea foi ua toe fai atu le tala lea na avatu muamua i lau polokalame, o le a faafefea la ona e talanoa ma e faasoa mai i le faigamalo ae le alu e te tu o oe le loia, e te tu mo lou uso lena. Lou uso lena o Petaia lea la sauni e tofu i le falepuipui. Ni uiga ia e fai e le ituaiga tagata lea la pei ua talanoa atu, o la ua sili atu ia Kamehameha lona alu e a? E puipui ma protect ia lona brother-in-law Limogi. Nai lo le a? Tu i le mea moni ma tu i le a? I lona uso moni. E iu po le atunuu lea e masani o gagana i ai, a, e malosi le toto i le vai. Lea ua tatou iloa i le taeao ma le tulaga lenei ua i ai le fegasoloai o le vevesi lea, i le tagata lea o Pita Memea, ua sili atu le malosi o le tuagane o lona toalua nai lo le uso moni. O le saoga lena. Ua sili atu le malosi o le tuagane o lona toalua nai lo le uso moni. Lea e pagatia ai le uso moni. Lea ua toe toetoe lava ni nai aso ma nai vaiaso, lau le iuga, aua e mautinoa lava o le iuga e alu e falepuipui. E ala la ona ou talanoa atu i vaega ia, leaga e tatau ma ono mea i le tagata e pei ona i ai le ituaiga tagata lea, e tatau ona malōlō ma taputapuai po o le a se faaiuga o le a oo i ai lona uso. O le lupe faalele a le aiga lea ina ia ia tu i matagi olo. Le va tapuia ma le Atua, fea nei o i ai? Le tele o laugaina ma le tele o tusitusiga aua le Atua ma Lona finagalo, fea nei o i ai? A o lea tau solomua le tagata lea, le taufaaleaga i le faigamalo, ae le tilotilo ma vaavaai i le mataga lea ua la faafesagai. O le ala lena ou te vaaia pea, vaaia pea tusitusiga a le tagata lea. Lea lava e aumai, ia lea ua avatu le lui lea ia te oe. Lea, pika me mea, setu. Ua le fai, ke lua faaiu sao lava ma lou uso. O ai e te auauna i ai? O ai e te auauna i ai? E te auauna iā Limogi ona o lou toalua, pe te sau e te tu i le amiotonu i lou uso tuofe na lua fananau mai i le manava e tasi ma le toala faaautama e tasi, toala faafanautama e tasi. O fea la vaega ia e lua e tu ai? O le mataga o lenei mea, ona e tausolomua, tausolomua i tagata na o e fai le galuega, lea, lea, fai mai o latou uso lea, le mea o le taualea ma, a, lea, o i ai se vaega a le Malo e fesootai ma lou uso lea, oe lea pika me mea. O i ai se, na fai atu le Malo i lou uso e alu e fai le mea lea. Fua o lou, a, fai o tusitusiga mataga ma le taufaavalea lea e faaleaga ai le faigamalo, aemaise lava le afioga i le alii Palemia. Tagata lea e mai lava i le amataga, a, ina ua tupu le mea lea, leai lava se isi na tu ai le tagata, na tu lava lona toalua. A, lea ua uluia atua oe. Tuu le loia, ae sau lava le totogi tupe i le faamasinoga la le, ia, pe po o le a le tulaga e oo i ai lou uso lena. E leai la se mea e te tautala ai fua i le faigamalo, ae vaai muamua le lotoifale. Si vaega lena Samoa sa ou manatu i le fia talanoa i ai. A, a Tauvao, ia, malo. Faatalofa atu ia Fuiavailili, a, lau Afioga Peseta Esikia Tauvao, faatalofa atu, faatalofa atu ia te oe ma nai ou alo. Faatalofa atu foi i le Afioga i si ou faletua ia Taala i lenei vaega o le tatou polokalame. Liu Taleni, malo. Faafetai tele lava ia i le Afioga ia Fuiavailili Peseta Esikia Tauvao i lenei vaega o le tatou polokalame. Mei, Meis, a, tamaitiiti au lelei, a, faatalofa atu i le uso, a, Mei Meis, faafetai tele. Samuelu Taavao, ia, faatalofa atu. Faatalofa atu foi ia si uso, a, tama tuai o le maea, lau Afioga Toalepai Lili o le Valley, ia po o susuga ia David Stowers ua silafia ai e le toatele i luga o le maea. Faatalofa atu ai ia te oe a Toalepai Lili o le Valley, faafetai tele. A Faafeu a Tapuai, faafetai tele Tupai. A Faafetai tele a Faafeu Tupai, ia, malo, malo le soifua manuia. Folasaga Aitu, a, a Mataafa, ia, a Tataio, faatalofa atu a Folasaga Aitu lenei vaega o le polokalame. Malo, ia, i lau Afioga a Folasaga Aitu Mataafa, ia, tatalo Savaii Tama, a, ia, Savea Tama, malo, malo lava, ia, i le faamalosi mai. A, faafetai atu foi, ia, a, Nive Lemalu, a, talofa lava Nive Lemalu, ia, i lenei vaega o le tatou polokalame, a, ioe, ia, e faapena le faiga o le tatou, a, tasi lena vaega. O le isi vaega Samoa ou te fia oo i ai sau tala, o le tagata lea o Ieremia. Masalo o lea ua amata ona toe, a, toe lagalaga mai vaega ia o tatou polokalame, mai se vaega tuai nei, ona lea ua, a, lea ua outou silasila atu i le mea lea ua tulai mai i Samoa. I le nanau o le vaega lea, aua ne i faia se faamasinoga. A o le molimau ola o lenei mea, lea i lima o le tagata lea o Ieremia. Le tagata tonu lea na alu i Tutuila ma faaali ai le tele o ata o le maliu o Tuuau. Le tagata lena. A o latou ia e ona, e ona tonu tusitusiga ia, ia lena, tasi lena tusitusiga sa faia e le tagata lea o Ieremia. A, tou silasila atu i ai. I tusitusiga a le tagata o Ieremia, ae aumai le asi uso lea, a, na aumai e uso le asi le, a, ia, silasila ea i le tusiga, kua pepelo a le alii gale o Ieremia, gae leoleo mai Upolu, ga sau i nei mako faigaluega faakasi, faakasi ola ni gasu ga faaleaga mai, faaleaga mai ai leoleo, ma e fai mai, Ma e fai mai o oe gae iloa mea mogi o limogi a oki ai tuau ae sue mai oe e ke solasola solo a ia kou silasila atu i le tusi e lelei a le tou a e te solasola solo a e iloa uma le e iloa uma le aufaigaluega pamukesi a le MHA au faamatalaga ga fai e sau ga e sau a au faamatalaga ga fai e sau fai mai o mea uma e fafau e leoleo. O mea uma e fafau e leoleo. Kasi lena vaega taua. Sole, o le, sole, a, ioe, kua kali a makou i le pepelo au faamatalaga ga e fai i le faamasinoga. Aua le sola, o oe a ga e faamatala mea uma ga tutupu i le kuluku o leoleo ia ia kou silasila i ai. A, vaega tonu na lea sa ou manatu i tatou te faasoa i ai i le mea lea, a, o le, a, o le aso lea o Samoa ua tou iloa tama e igoa ia Toni lea na aumai e le tagata lona igoa i le Facebook ma fai mai upu mataga ia Toni foi faigaluega i le pamukesi lea i Pagopago ua iloa uma e matou le tagata o Ieremia Sua o le mea moni A o le mea moni ia, na sau Ieremia Sua ma le telefoni a Sam, na matamata uma ai le aufaigaluega e o tagata i Fagatogo, na sa faamatamata Ieremia Sua i ata o le faalavelave na tupu. A a Samoa, e ala ona ou toe fafaguina ma toe aumai vaega ia. Leaga o molimau, afai e faafofoga mai Sale, a, Sile ma i latou ia na molimau i le vaega lea, aemaise foi a Malaeloa a Salelavalu, a, faamolemole e matua manaomia lava outou, a, ia le tatou case lea la faatamole, lea la faatamoe nei. A. O le vaega tonu lea, lea na avatu ai le ulutala o le tatou polokalame lenei. E i ai le secret a leoleo lea e nonofo ma le Matagaluega o Leoleo i Samoa. O le a lea secret? E te pisa loa o pisa loa. Ua leva ona talai e Ieremia Sua ia le corrupt a leoleo ma le faaufufi e leoleo o mataupu i totonu o le faigamalo. Lea ua a lea ua talanoa mai a tagata sa latou faigaluega faatasi. E ala la ona ou talanoa atu, e ala ona fai e le tagata lea o Afamasaga le faaiuga lea ua toe avatu ai vani i totonu e aunoa, a, e aunoa, upu lea o le aunoa, e aunoa ma le faamaoni. Lea, o le telefoni ai, lea, telefoni a Vani. Le i leva na uma tagi mai, ko vai le tagi mai, na tagi ai la talanoa ma, ma le isi laugutu la i Niu Sila. Na tagi maiga i le va lea, ona ua iloa lelei e maiga, ua uma ona fai le la fesootaiga ma le tagata lea o Afamasaga Samuelu. Ua fai i ai Samuelu, Ou te pole mautinoa e toe sau ia, ia Vani. Aua te pole lea ua mautinoa e toe sau Vani i totonu. Tou vaai lea i ai silasila lea i Samoa, e le i atoa se lua vaiaso. Na pa ai le pomu lea maiga, ae a? Ae toe avatu lea i totonu. Avatu e le tagata sa moliaina. O le leaga lea o le mataupu lea, ua toe avatu e Afamasaga i totonu Vani. I le mataupu na molia ai e Afamasaga le leoleo lea o Vani. Lea ua sau ua fai auala piopio mai ave le loia sili. Lea la ua silasila la i vaega le pau lava le mea la e fai latou na le agree ai lea i mea ia na avatu e leoleo. Lea ua uma na ia molia. Ko vaai ai le amataga le taimi na tulai mai ai le afioga i le alii Palemia i le Minisita. Taimi na gafefe ai le alii lea o Afamasaga ma taumafai loa e fai sona lelei, o lona lelei muamua lava lea, o lona molia o Vani leaga o lea na maua mai le telefoni. O le gutu ai se i tulou na sau ai le mea lea, o le gutu o Afamasaga. Lea ua maua atu le telefoni ma numera telefoni a le susuga i le tasi alii mamalu o le Malo, o ai? O Vani. Tou vaai la i le matautia. Na alu alu lava le fia mama o le tagata lea i luma, ai lava o taavalevale i le mafaufau o le tagata lea o Masaga Samuelu. Upu foi lea na tautala ai le fau tonu e leai se aia a le Minisita a i le Matagaluega le pomu loa le tamaloa le mea, sau loa toe avatu i ai nai. Ua toe avatu nai, e ui lava na avatu nai lea ua tuu i lalo le, le ranking maualalo, ae o le mea pito sili na le manuia, o le avatu i auala piopio. O i, o ai na molia? O na ia na molia. O Afamasaga Samuelu na moliaina le mea lea. O le a la le mea ua toe aapa mai ai le tagata na nofo ma molia ma toe a, ma toe, toe avatu i totonu? Samoa, e matautia, matautia faiga a le tagata lea ou te vaai atu i le mea lea ua i ai nei. Lea ua taalo mai tua le Minisita, leaga lea na faaseseina le manatu o Lefau Harry Schuster, lea na fai i le Palemene. E leai se mea faapena e tupu, ma o le mea e tatau ona i ai, e i ai lava le sootaga lea o le Minisita ma le a, ma lana Matagaluega, e fesili le Matagaluega i le Minisita. E le tutoatasi se Matagaluega o Leoleo. Ae tou silasila i le mataupu lea, e leva ona tagi atu nei mai i le, le mea lea na uma atu nei. Ae tou vaai na uma ona tagi a le vaiaso lea na atu nei ae pa mai loa ma le pomu a Afamasaga. O le mea lea e nenefu ai le atunuu, o ia na, na moliaina nai vanu. O ia, Samuelu. A o le a le mea lea ua tulai mai? Ua toe tago lava ia toe a, toe aumai totonu i lana pule, i lana pule, leai se tribunal na faia. O le a le mea na tou le faia faapena ai ia lio faataumalama? Aisea na tou le fai ai faapena lio faataumalama mai le amataga o le case lea? Sau lio faataumalama tu mai o, o ai na lauga le iuga? O outou ia. O outou ia. A la e tu mai o le molimau, o ai le molimau? O Logo. O ai le faamasino? O Logo. O ai le witness? O Logo. O ai na lauga le iuga? Oe. Lea la ua toe agai atu lio faamataumalama i totonu o le Matagaluega. O le a lau uluai tala na fai alii? Lava pea lou onosai la e toatele leoleo e le o fiafia ia oe. Lea la ua moni lelei le tala lea a Sam, a, lea, a tagata ia, na fai le tagata lea. Tala na alu talai oi tagata i Tutuila, o latou o leoleo latou te ufiufiina le mea lea. La e ufiufi, a la tala a tagata lea o Ieremia Sua, o lo o ufiufi e ai, o lo o ufiufi e leoleo le mataupu lea. Alu atu le tagata lea o Ieremia, alu atu ma le a ma le telefoni. O le mea lea e pito sili ona manua ai loto ia aemaise tatou lea e finau i le mea lea. O lea e sue atu mea i ei, ae alu Ieremia i Tutuila, faaali ai i tagata lea foliga o tuau i le telefoni a Samuelu. A lea e vaai mai le mau. E fiu lava e gagā le tamai moa e toe lalaga. O le mea lea e pito sili ona leaga ma tuai ai mea nei, ona o lea ua faamanino e Ieremia i o, o latou ma le Matagaluega o Leoleo, latou te mimiloa mataupu. Vaai la i le taimi lenei, na o si tamai taimi agalelei ai a masaga i le amataga lea na ola mai tagata. Ma le leiloa, o lea e tau faasaosao lana auala, a, lana laina, ia ola lana laina, lana le kalaga le pagota. Fai mai ia, manao afu masaga Sauolu e kaloka atu uma le au tulei, ae lava ia ma Daryl e faaola, a, fa on pea le afui, ia le la laina. Sau le afioga i le Palemia e sii ma'i gasegase mai Niu Sila, ae a? Ae o tufa mai lea ua pasi latou a latou latou a latou drug test. Vaai mai le ula tagata. Matua taaalo lea la e mafua mea uma nei. E pisa loa afu masaga i totonu i pisa loa mai ma Salale. Tala moni lena Samoa. E pisa loa Salale, pisa foi Samuelu. O le toatele lava la o leoleo ia na talanoa ia, lea na talanoa mai ai ia le alii lea o Afamasaga lea sa faasoa ia i le afioga ia ia Alii o Faatamalama. Ko manatua le tala lena. Ia lava pea lona sa'i leaga na toatele ia, toatele leoleo e le o fiafia i lou toe foi mai. O leoleo uma na, e pisa loa le isi leoleo, afu le isi leoleo. Le ala foi lena la e tutu, e pisa loa foi ia Tupai Sapani, pisa Toni Tevaga. O tagata ia, ua tatau ona leva ona loka le taimi lenei. Toni Tevaga, o oe lea Tupai Sapani, loka atu ai ma, ma oe Afamasaga Samuelu, lako ai ma Salale, tagata uma ia, ma isi leoleo, ua tatau ona tatoso i totonu o le falepuipui. Leaga o le latou mau lea, o le latou secret lea, e leai se tagata e iloa. E te pisa loa o pisa. E tau loa e le isi le isi, mautinoa. Vaai le mea le taimi lenei, na o le pau lava lea o le tagata lea e lala mai i le taimi e lua, na o Samuelu Afamasaga. Pau lava na o le tagata lea lea e siisii mai le taimi lenei, aua ua leai ma nisi e latalata ai i le taimi lenei. Ona aisea? E pisa loa le isi tagata, tau loa e le isi tagata, tau lea, tau lea. Fai mai loa e tala Samuelu, ou te pisa loa, o ki atoa outou na. Ua vaai le matautia o le mataupu lea. A tou silasila i le mataupu lea, na tatou toe manatua lava lea o le tala a Samuelu lea na fai. O tou manatua le tala a Samuelu i le, i le nofo a leoleo ma sui lana molimau. O le mea lea lea ou te talanoa atu ai, leaga la e iloa lelei e leoleo i totonu i mea lea. E le mafai ona, ona tutu faatasi pe a latou le pepe loa le atunuu, pepelo i mea o case faapea. Matua, lea ou te avatua le news a le, a le TV One, fai mai a, ia, na le ioeina e Samuelu ona e le iloa e Samuelu po o ai tusia, manao leoleo, e, lea, e avatu faafia, aua ne i, aua lava ne i, ne i fiu lau maimoa i molimau lia, tatou te iloa ai. Le tala lea Ieremia sao a, fai mai ia Ieremia, o matou ma leoleo le gagaaga le mataupu. Logo e sa i ai i le potu faamasino ae faamatala e Samuelu Sua le taimi na fai ai lana molimau ma faamatalaga tusitusia i luma o leoleo, seia oo lava ina ua sainia uma ia faamatalaga. I lana molimau na ia taua ai, e leai ma se upu po o se tala i totonu o ia faamatalaga na ia tusia pe sao. Pau le gaioiga na faatino e leoleo, o le aumai o ia mai le falepuipui i Tanumalala ma faasaini faamatalaga ua maea ona latou saunia. Na musu Sam e saini ia faamatalaga tusitusia, peitai, o le tala a leoleo ia te ia, a na lē sainia, e i ai isi moliaga e toe fai e faasaga ia te ia, ma o le mafuaaga lena na. Ua faafofoga la i ai. A, o le mafuaaga lena na mafua ai ona, ona saini se tama o Samuelu. O le mafuaaga tonu lena na saini ai si mea. A, talofa ia Sam. Saini i pogisa. O ai na faia le tusi? O leoleo. Ko vaai i le faiga a leoleo le tusi. Fai e leoleo le tusi, momoe i le po, malama le taeao o i o i le faamasino, saini loa i i. A le saini e a? E toe faaopoopo isi moliaga. Ko manatua le mea lea sa tupu ia Taualai ia Iloa i le case a King Faipopo. O le a le tala leoleo na fai ia le alii lena o Taualai? A e le ioe, e toe faaopoopo isi moliaga. Tala leoleo, le i. A e le ioe, e toe faaopoopo isi moliaga. La e fai mai le sailele, e tatau ona e ioe i le mea lea ia loka te fai Upu ai, upu a le aualii, leaga foi la i tua uma o sailele, laulii a sailele. E le mafai lava la ona suia ia le mataupu lenei ma sue le mea moni pe a le o ese uma laulii na, ave i taloka. Aua le tulia ese, ae saisai ua ave i taloka. O le mataupu lea e tutusa lelei ma le mea tupu ia Tifa'ipopo. O le a le tala a Taualai? Na faamalosi ia e leoleo e ioe. Toe sau foi Taualai a Mina Eletise, o le tala foi lea a leoleo fai ai, e tatau na e ioe, ae le ioe, ia, o le a tele se tuli atoa lau faasalaga, ae fai e te ioe, afai o le a ioe e moni, ia na sina 3 lava masina, lea e maua uma i tatou faamaumauga mea ia. Le tala lea Eletise ina ua saunoa atu le afioga ia Unasa, se tala a leoleo, fai mai ioe, fai mai leoleo, ia a, a, e tatau ona ou, ona ou sei a, a tiute. Aua a faapea ou te le tiute, lona uiga, e aafia oe i lou loia, e aafia foi au o le a toe faaopoopo. Ua outou vaai i mea lea e fafau e leoleo. Leaga o le mau lea a leoleo, e pisa loa le isi leoleo, pisa. Mea tonu lava lea e tupu nei. Fai e leoleo le tusi, a, fai e leoleo le tusi, avatu e si tama Samuelu, matua le iloa e si nei tama po o a upu o tusi a le aualii ia. Tetee mai faapea Samuelu, a o le a le tala lea na fai? A e le sainia le pepa lea, e i ai isi moliaga faaopoopo. Tou vaai la i le matautia o le mataupu lea. E i ai isi moliaga faaopoopo, saini loa e Samuelu. O ai se a la e sainia? O a la upu tala i upu i mea uma e tala i? E sao e foufou, sao e faufau mea na faia, e sao avatu loa e le sailiga le amiotonu lea na avatu nei e a? E mama. Tou vaai mea na fai e, a, mea fai e tiapolo, sau lava le Atua faamama. Lea, lea, le maliu lea, le case lea o Tivaipupo lea na fai, e tutusa lelei ma le mea lea ua fai laulia ia Samuelu. Mafua i se a? O oe lea Ieremia. Ua e lē tautala i lau faamaoni, o oe sa tatau ona sau i le mea lea. Aua e te tu i leoleo, ae tu i lou aiga ma faamatala, ua laga, po o le a le lau fai atu o lau fanau uma lea na ola i lou manava, e i ai lava le tagata e oo i ai le mala o le mea lea. Lea ua e alu faasafua i o ma faailoa i o le matautia o foliga o se mea o atuau, aisea ua le aumai ai? Ma e vaai ifo ia Samuelu o lou, a, o lou nephew Samuelu lea, po o pe te kau i ai. A lea ua e tu lea, ua e tu i tagata, tagata faufauleaga. Le le tu mai, le tu mai taimi nei a masaga le. Ko vaai kala masaga. Lio, e toatele leoleo ia e onosai toatele leoleo. Mafua i se a? O leoleo uma ia e tau tatala loa, saisai loma lima o oe lea a masaga, ae toso oe i fea? I o falepuipui. Leaga e tatau ona e alu i te falepuipui, leaga leai se se lau faaiuga leaga fai vani. O oe na molia vani. O oe foi ua, o le mea lea ua e pule toatasi ae taga ae manao lava e ave lea, toso mai lea, avatu lea. Tou vaai i ituaiga auala tonu lea, lea e faailoa mai ai ia Samoa le matua corrupt lava o leoleo i le taimi lenei. A, matua ova le le faamaoni. Lea, lea ua sau nei taitai leoleo, ae ua faigata le mea, leaga e i ai tagata o le Kapeneta le auau le mea lea. Lea ua uma atu foi isi au alope, a o lea e vaai atu, lea e tutu lava outou ia a, i tagata o le tou aiga, o la e oti i mea ae tou tutu lava. Faafefea la ona alu i luma le sa pe a pea na e tou te ola taulamalama. A tou omai foi tou a, tou alalaga, tou alalaga i nei a, mataupu. A tou atu loa i tonu, lea foi ua atu a, ua amata ona maua le pule, uu le pule ma a, amata loa ona tou a, faatumauina pea si ou tei i le faakomesina ai pea ia, ia Masaga, talofa e le alii Palemia. Pe le o le ala faigata ea lea o lana filifiliga ona a, i tulaga o tatou e i ai lava upu a le atunuu, e asa le faiva ae le asa le masaga. Pe le o le ala faigata lea o lana filifiliga ona lea ua faalava le amoa. le tagata sa omai i inei matua faaave i le faaaloaloga, a, a lea ua vaai atu pei ua sili atu lona aiga, a o lea e oti ai le mea, o lona uiga, e feoloolo se isi vaega. Feoloolo se isi vaega i se mea matautia. Faafetai tele lava ia Kevin Paulo, a, ia mo le $5, ia, so, faafetai, a, lea ua alofa mai foi ia, i mo mea la ia o tau le, a, ia o le, o le maimoa mai, a, ia, le $2, ia la e, se mai le $2 i luga o le YouTube foi lele, a, pe $2, e fesoasoani le, a, so, ia, faamanuia atu le Atua, a, Keve Paulo, ia lena, a, o le mea la pito sili ona fai atu ai, o le autū ma le secret na leoleo, e oo ma le taimi nei. La e nonofo ma leoleo, e pogisa ai le tatou atunuu. Aua te pisa, te pisa loa, pisa le isi tama lea. Pisa loa le isi tama lea, oso le tama, ko vai a Toni Kevaga. O Toni Kevaga na sa, na alu sa, na susuguga pepa kele o molimau a i Maliutuau. Leai ma se mea na fai e leoleo i le mea lea. A ko matou foi ko ulu o Toni Kevaga lea na falepuipui. Ko vaai i ka lokaga a loka i le gaoi i kupe bag. A le leva na loka e koe aumai koe ka mai. E ala ona ou avatu pea mea ia, ou te alofa i le tatou faigamalo ma le mea sa tausaili. E tulai le tatou faigamalo a o matuai loga na, matuai olo pala i le lalolagi. I lau loto leaga ma le a o lea ke vaai atu, la amata ona tau faaofiofi atu mea faaleaiga se faa a faakomesina ia soo kei ke o lou toalua. A o le toalua lea sifi o magu feai lelei. A tauvalea ai le suafa moli o pio. Kau su kau su a fa le tauvalea koe tauvalea koe ma le suafa Fonoti. A ae la sau la lau mai le afioga i le Palemia. A pei ona fai atu, pe le o le pogai ea lea o lo o faigata ai le lagona o si a tatou Alii Palemia, ua tele ma le anoanoai mea o lo o i lona mafaufau. Ua le iloa e si Palemia po o fea a agai i ai lana filifiliga. Leaga foi o lea foi koe a faaosooso mai foi, ae aua ne i galo le mea lea na tulai atu i faigamalo lea na matou nei sa tou omai faatasi. Tatou o i upu. Pau lava le tagata lea i totonu o le Matagaluega e tatau ona sau i vaega ia o le Sui Komesina, lio faatamalama. Afai o faigaluega po o galue pea le tagata le suafa ia Salaa, tasi lea tamalii, afai o la e galue, tasi lea tamalii ko tele o faafofoga atu a Samoa o i ai ni mea o aafia mai ai lea tamalii, Salaa. O le tagata e a? Tagata e alofa. Tasi lea tagata e alofa. Ou te le iloa po o toe faigaluega pea lea tamalii. O tagata ia, o le a le toe i ai ai ma ni mea faaufiufi a le aualii ia. Leaga le a, e ala ona sao atu mea laualii, ko ai o le lava ia le mea lea ua toe avatu ai vagi i totonu, tatou te iloa ai ma malamalama ai. Uma na, uma na nofo le tagata lea ma foi, ma, ma, faa, faa molia ia, ia vagi. Le sufaiga, le liki atu o mea. O ai molia? Samuela Masaga. A la ka press release. Ia lea ua maua atu ma mautinoa lava telefoni a le alii leoleo ia sa maua atu le sufaiga. What now? Ua toe apa mai a, koe koso mai ku tonu langa pule. O le mea kai fai o kou afisio tagata, ko ki e aumai a koe mai koe faaleoleo. Tusa pe koe alu e amata mai lalo, o le upu faamamafa, o le molia, moliaga, o oe Samuelu, na faia le moliaga. La ke au ave fua loia sili e fai mai lako, lako faaiuga, o oe sa tau fai, fai le tribunal leoleo, o i e iloa le faamaoni, a lea tatou tilotilo ma silasila atu le atunuu, matua pepelo lava le mea le tagata lea o, tou vaai le, pei lava ona fai atu, e le mafai, le mafai ona tuua i lalo e au le tagata lea o Amasaga Samuelu, leaga o le tagata lea sa tu malosi ia e sui le molimau a Samuelu. Lea, o le tagata lea na matua taumafaia e loka le tatou Palemia le susuga i le Laauli a le Malietoa ma le susuga ia Lio Faataumalama. O le naunautaiga lea o tagata ia, leia. Le a la se tou silasila atu i le taimi lenei? Se vaai le faamaoni i le mea sa i ai muamua, na faamaoni ia, ua iloa ua tulai le afioga i le alii Palemia, le Susuga i le Laaulialemalietoa le Minisita, oso loa ana mea molia loa ma vao. A lea na molia mai. Ua vaai le lako le tuualalo a Naomi ma a Fiame ma ma Sailele a e fai le mea na e pule a e pule a le Komesina latou ia e le pule se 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 Minisita. Toe oso ma lota malo aapa ua le aapa mai le lima ua mea tagata toe toso atu le ua vanu toe tu'i. A o ia na molia, o le leaga pei o talanoa pea ma fai pea le upu lea, o ia na moliaga. Leaga o ia, o lana taimi lena, latou na alu osofaiga. Aua le Lositua talofa. Talofa lava Lositua Erika Faumuina. Malo, faafetai tele lava Faatupu Magele Too. Malo lava Faatupu Magele Too, ia aemaise foi ia Feta. Malo lava Feta Tuimalatu, faafetai tele lava Feta. Ia malo lava Sala Joseph Tausilia. Malo, malo faafetai. Toe faafetai atu ia Emoni Faiumu Samuelu i lenei vaega o le taeao. Faatonu Tofa, malo, malo lava ia te outou. Tanielu Lemalu, faatalofa atu. Malo, malo Tanielu Lemalu, faatalofa atu foi ia Loms Ale. Loms Ale, ia, aemaise foi Ripine Navy, malo faafetai. Le Mapu Lili a Fanoga, faafetai tele lava, faafetai tele mafuta mai, ia le Mapu Lili, ia, malo. Le Mapu, faafetai foi Tuala T. Lofi Lepua. Talofa, malo lava soifua manuia. Aemaise foi faatalofa atu ia ia Loma, Loma Isaako ma Loma Isaako, faafetai tele lava ia latou. Fili, ia, Fili Tuilau, faafetai tele Fili Tuilau, momoli atu alofaaga mo oe, aemaise foi Cap Feiloai, ia, malo, faafetai, faafetai tele lava mafuta mai ia le uso foi ia, ia, ia Iai Paulo, faafetai tele lava, oi sorry, faafetai lava Saako, Sia, Sia, ia, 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 Sia, po o lea ua atu lea, Sharon, malo lava Sharon, Soofaatasi Maureen, malo, malo ia outou ia mafuta mai, Soofaatasi Maureen Tufele, soifua manuia, malo faafetai lava. Kevin Paulo, malo le taulogologo le atunuu, mea lelei Loma, Loma i Isaako, faafetai tele ia Maioata Tafao, malo Maio, Maio Atafao, malo, faamalulu atu lava pe a faafetai lava. Misikopa, Misikopa Misi, malo, malo Misikopa Misi, faafetai tele, ia aemaise foi Selina Siosi. Talofa lava Selina Siosi, ia momoli atu alofaaga i lenei vaega o le tatou polokalame, ia faafetai foi le maimoa mai, Loma Isaako, faafetai tele. Ia Fuiava, ia Manu Taito, talofa lava lau Afioga Fuiava, Fuiava Ilili, Manu Taito, ia faafetai tele, faafetai Mika Milo, malo lava Mika Milo, faafetai tele mafuta mai, Petelo Lavea, faafetai Petelo Lavea, Lino Tauiliili, faatalofa atu Lino Tauiliili, Vili Solia, ia ioe manaia, manaia mai, lea ua faalogo atu lea manaia mai ia le, ia le weather foi a outou Aukilani, ia malo faafetai tele ia te outou Aukilani, ia mafuta mai lenei vaega o le polokalame. Carl Michael, ia malo faafetai tele. Elena Patu, ia malo faafetai foi. Amelia Faamoana, ia ma i latou nei mafuta mai, ia malo lava faafetai leva. O le isi la na vaega e pei ona fai atu, o le mea lena lea e tupu i totonu o le tatou Matagaluega o Leoleo. E te pisa loa, pisa loa. Lea la la tatou mai le faasologa foi lele se i tatou toe omai ai i le i le vaega lea, ia i le le press release a le Afioga i le Palemia ma Tusitala, se i toe faamautu atu lava le lagona lea na saunoa i ai ia le Tusitala foi lele o a e Fanene e po o a po o lalo le a ioe lea sa fai le latou feiloaiga ma le Palemia ae sa taua ai le va lea i le tulaga i le faamavae o Lio Faatamalama. Se i ou toe avatua le vaega lea. Paia tatou ai na tusitala. Agai pea tatou fesili faamaumauga ma mea mautinoa. E le toe taliaina sa tatou fesili pe saunoa ia matou fesili e aunoa ma le pini faamau ma le faamaumautu. E le mafai foi ona tali le Afioga i le Taitai o le Malo, ia e leai ni a tatou faamaumauga e faavae ai ma tatou fesili. Ma le faaaloalo tele, faaauau tatou fesili, tatou aiga tusitala. Ia, e faamalulu atu lava lau Afioga i le Taitai o le atunuu ona pei o le matau atu au lea agai i le saunoaga a le Afioga ia Peseta. E faamanino pea le vala lea ona o lea sa fesiligia foi le Afioga i le Komesina, ia ae matou te le i agai mai i lau polokalame. Ia ae pei ona saunoa le Afioga i le Komesina, e sao e i ai ia ripoti ua oo atu ia te ia, ia ae se i toe tagatagai i ai. Pei o le mafuaaga la lea na ala ai ona fesiligia lau Afioga i le Afioga foi ia Lio mo se e faamautu mai ona o lea sa fesiligia ia le Afioga. O sao le Komesina i pe leai. E leai se na mea e tau o se tilotilo i ai pe moi pe leai, sa tatau ona saunoa sao atu. E leai se mea faapena o tupu. Pe a faapea e leai se mea ua oo atu. O lea foi ou te ke'ike'i atu au i lau saunoaga a mea ua faamavae ia Lio mai le o le mea lea sa, ae ou te iloa e le afaina. Pau lava lea o le mea ou te taumafai lava e talitali atu le maemae o le Facebook ma le mau mea lea e ke foi outou faapea. Te faafofoga la le tali a tagata lea o Lio, a tagata lea o Samuelu, a Masaga. A. Faafofoga lele i le tali a tagata, lea ua uma ona fai le latou talanoaga ma Amelia Lotoleaga ia. A. Ua leva ona mafaufau le tagata lea o Afamasaga ia alu ese ia Lio Faatamalama. Leaga o lea i totonu i le lio lea, leoleo lea ou te faamatala atu, e pisa loa le isi leoleo, tau e le isi leoleo. La e malamalama uma lava leoleo ia i le maliu o Ituau. Salale, o Samuelu, a, aua foi o latou ia na i pulega i le mea lea. La la e feitai le toe oo atu o Lio Faatamalama, maua loa si tamai tala lea na faamatala atu e le tamaitai ia Tusitala lea, lea faatoa ma nei lava na matou talanoa ma le, a, ma le Komesina, ia la e fai mai e sao. O le upu muamua lea na sau i le gutu o le tagata lea o le upu sao. Ua ou vaai i ai. O i lea tatou te iloa ai, leva ona naunau taimi nei, ua tatau ona matua naunau e aveese. Se i a, se i soa la, soa latou le pule ia ituaiga case lea, na lava atu lava latou lea i fafo. Lea la ua muamua sau le gutu a le alii lea, le upu sao. Ae le i faamaoniaina o ia la e ta te nofo i totonu lea, i totonu o le Matagaluega o Leoleo e vaai, mea lea e tau mai ai, e matua leai se agavaa o le Komesina o Leoleo e tuu i le tagata, e iloa i le vaivai o lea ituaiga Komesina. Lea e iloa i le vaivai, o ia lea e nofo na te pupula i taimi uma i leoleo. Ae alu atu lava le taufaavalea, alu atu lava tago loa uu lea, uu le taufaavalea ae fai mai loa, e sao, na ou faalogo i ai. A o lea i totonu ia le susuga ia Lio Faataumalama, fesili i ai. Lea saunoa sao i ai le Afioga i le Palemia. O le a le tali e tatau ona faasau i le gutu o oe lea Samuelu Amasala? O le i po o le leai. A o le a le upu muamua sau i lou gutu? Sao. Na ou faalogo i ai. A o lea e faafesagai ma lio faataumalama i aso uma, i lea tatou te iloa le tala a Ieremia lea na fai i Tutuila. O mea uma lava ia e, e mimilo e leoleo. O le ata vaaia lea lea tatou te iloa ai, ua matua tifato ai i lalo le Matagaluega a Leoleo e oo mai ia Logo lea e oo mai i le taimi lenei, o lea e tauave lava le majority lea foi a latou ia fai muamua. A, lea latou tauave lava le mea lea latou te gagau ai ia a matuai pei ona fai atu, o mea ia lea e pei e foliga mai o lea e trustee ai le Malo. A, o le mea tonu lava lena lea e apaapa ai le aualii ia, e le mafai ona laga la iloa e va latou ma le Minisita. O la e tau avesese lava le upu lea na fai e Lefau, e leai se aia Minisita i i. Lea ua faamanino mai e le Afioga i le Palemia, a, e tatau ona tali sao le fesili, yes or no. A o le a le tali lea na fai? Sao na ou faalogo ai. Aso uma e vaai pea, vaai pea, vaai pea ia Lio Fatamalama, usu atu usu mai. A o le aso la lea lea na agai atu ai i sana faalavelave Lio Fatamalama, ae oso loa ma le mea atu malo, e sao na ou faalogo i ai. Leai se taga o le telefoni, Se faamolemole a alii, se lea ua mai vaega lea a. Ae sau muamua le gutu, tatou te iloa ai, ua leva ona manao ina ia toe tuli ese, fai se mea ina ia aveese ai lio faatamalana. La e faalogo faafofoga mai le lagi, faafofoga mai foi tatou atunuu, o fea le tafa o le lalolagi o tou i ai? Pau lea o se, a, o se komesina, sui komesina o leoleo, matua alu lava le laina lea na alu ai Logo, faasolosolo atu lava leaga lea e nofo le tamaloa lapoa lele, a, ma le laina ma le maea, sailele, ma le loomatua la lea o Fiame, la e nonofo ma maea aua manatua Fiame o lana, o lana bodyguard ia, ia Vani. Tou vaai le sao, o le mea lena lea ou te ofo ai, nofo le afioga i le alii Palemia, ua uma ona aveese atu tusi mai lea sa faalavelave mai i le faigamalo, a o lea e sao mai lava le omai tamai mai lea i tua sole. Ma le sao mai lava ma le tago a le tagata lea, toe avatu Vani i totonu. Ae leai ni faamasinoga faia. O le mea lea e pito sili ona leaga, o le le ave i fea, ave i fale faamasinoga, ona lea ua molia e leoleo. Ae toe milimili lava le ulu o si mea ae tuu mai i totonu a. E ala ona ou talanoa pea i mea ma mea ia, leaga o lea ua ou vaai la i le tali lea mai nei e le Afioga i le Alii Palemia, sa tatau ona tali sao, tali sao ia ai, tali sao ia oe Samuelu Afamasaga i le fesili, fai, ioe ma le leai. A o le a le mea lea na i ai? Sau sao lava, ioe, na ou faalogo i ai. Ia lena, a, e pei o Samoa, ia, e te faamalulu atu lava o vaega ia, e tatau lava ona tatou, e mafua ona ou talanoa i mea ia, leaga o le mea ua leva, mea ua leva. Manatua le taimi na aafia mai ai Fiame i le maliu o le o si tinā lea o Caroline Tebbutt. Na maua loa i ina si faanunumi i ina le lomatua i ina, amata loa na na muamua tautapale mai o i le Vaega Faaupufai lea le Supu-a, le taimi a o ia i le FAST. Lea na omai loa taumafai a e sosofa le tatou faigamalo. A, manatua la na omai fai atu, lui ai le Fofoga Fetalai. O ai na tu i luga e fai le mea lea? Ponifasio ma Olo. A, la e malamalama lelei lava Ponifasio e leai se sootaga, e leai foi se power i le taimi lena a le, a le faigamalo po o ai lava e na te aveeseina ai ia le Fofoga Fetalai. A o lea e tauanau atu lava e, e vaega ia, aisea? Lea ua tatou iloa nei, o lea e lavea le aualii lea e toafitu foi ia e suesue. A, lea ua loa atu nei le toafitu ia e le suesue nei latou poloketi, e lavea ai ma tagata ia. Se toe faafofoga mai aso toe avatua le vaega lea ina ia manino lau faafofoga. Malie lau Afioga, e manaomia so'u avanoa se i fai atu ai sa'u tala. O lea ua fai atu le faaiuga a le Nofoa, o lea na saini mai le Afioga i le Minisita i le lafo, ia faapea foi le Minisita o Faamasinoga. O le tulaga Lau lena. Afioga, o lea ua manino na tali mai ma tuuina mai lau faaiuga i le po anapo. Faatoa ou maua le faaiuga lea o le a ta le 12 anapo. Malie Sui Palemia, Se i o fai lea atu ua se tala malie le faamolemole Sui lava lau Palemia, Afioga. malie mai, O malie lea mai. ua uma ona toe tuu atu le isi lafo i le Failautusi o le Fono. O le lafo lea lau Afioga, o lo o faamanino atu ai vaega o le Tulafono o aafiaga o lau Afioga i le mataupu lenei. E lelei ona tatou agai loa i le lafo lea. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ona tatou fia toe maua se omai ai avanoa laia faamolemole. E fai lelei se tatou tala, leaga o le pule o le Tulafono Ia, o malie. le Palemene. O lea ua fai atu lau Afioga i le Sui Palemia, malie lea ua fai atu le Nofoa. E pei ona ou fai atu, e le se faamasinoga le mea lenei o le Palemene lea. Lea ua fai atu le faaiuga. Malie lau Afioga, e manaomia so'u avanoa se i fai atu. O le a le pogai? O le a le mea na nanau ai Ponifasio ma i latou nei ina ia aveese le pule a le Fofoga Fetalai? A lea la vevea i le toafitu faalele nei a? A lea faatoa tatou iloa nei. O lea la vevea i le toafitu lea na aoia tupe ia a le poloketi. O le gutu lava o le tagata lea o Ponifasio, fai mai a, e avatu leoleo i fafo e saili le amiotonu. Na sau lava o Fiame, tapo faapea le gutu, fai mai loa, e leai se mea e toe aumai ni leoleo e lavea i tagata. A o tagata na avatu i Niu i Samoa, o tagata e o e mo le latou a experience ma tulaga tau vaa na fanua. Ae fai mai Fiame, e a le i leoleo e galue fai atu ko vaai ai le le taumafaiga la liliuga o i lea na mafua ona avatu, o i ina lea na mafua ai ona na liliu mai ai mafaufauga o tagata. A, la ua oo mai ai i totonu o le Matagaluega o Leoleo, leaga la e la, leaga ia, pei ona fai atu, o Samuelu, o Sa Samuelu ma ma le alii o Salale ma isi leoleo ia le faitaai le leaga i totonu i, e matua HRPP ma le ausupo a maoioi. Ko vaai la i le faamomogoga me Fiame o lana tama lea o Vana. A, le lau koe, lau koe sao i totonu. Ae o le mea lea talanoa atu ai i le mea lea, a, le naunautaiga lea o Ponifasio ina ia aveese ma so, mea lea tau lea, o le fou o le Malo. La e saunoa atu lava le Fofoga Fetalai, e leai se mea faapena i totonu o le Tusi Tulafono ma Tusi Faavae o le atunuu. A i ai se mea faapena, oi o, a la e finau mai lava le tagata, a o le loia. E ala ona finau ina ia toe tu mai le, le supo, ia poloka atoa faamanuiaga a tagata. Le ala foi lena e tatau ona outou mimita ma faafetai outou ia Safata. Fia tupe miliona, 10 miliona lea na aumai Niu Sila, o le a le tupe na toe faamatuu atu ma outou supo? 2 miliona. 2 miliona lea na toe e avatu ma outou. Ua agi, tulai mai le FAST, na e avatu atoa le 10 miliona mai Niu Sila. Le pogai lea lea e fai atu ai, e oo lava i le faigamalo lea na maua nei, na follow uma ai leoleo ia. A tou vaai i le taimi lenei, o leoleo uma lava ia e le taaalo leaga i totonu i i ma pupuni mea ia, ma ia aooga uma i le mea ua fai paka e le HRPP le supo. Ia, aemaise la talanoa loa i le FAST, i le taimi na tatou i ai, paka le HRPP le FAST, taape, ma le malosi o le tamaloa lea o Sailefe a. Pa taape, oso ka mau le uofia mea, toso mai tua, liliu mai, saini le harmony agreement, ia, o oe lava lea. Migoi i, migoi o, pigi loa Laauli. A, ioe. Ae omai a, leai e le o Laauli, e le o Laauli o le Malietoa lea e tu atu. O lea e tu atu o le atalii o Iesu. A, lea e tu atu o le Atua e fai ai, fea la i ai? A lea ua sisi mua le ata o tautunu. Tatou mua ia, mua ia, mua o, ona o lea ua tau la ua faa, a lea ua toofoe le tatou faigamalaga e le susuga i le Laauli o le Malietoa, lea sa fai ma fili ma nifo tulimanu o mai le ia. A o lea la ua ua i ai ma se vaega o lo o faapena ona faamamafa i le Afioga i le Alii Palemia. Ona i ai Minisita ia tau aiga i le alii o Samuelu. O la taitoalua lea pe tau aiga, o le ala faigata lena o le mataupu. Ua tuai, aua o le mea moni lava, o le faauuga lea na faauu nei ia leoleo, o i ina sa tatau ona fai ai ma se saunoaga a se tatou Komesina fou. Talofa e i le Alii Palemia i le tele o le mea o lo o mamafa i lona mafaufau. Ai o le vaai, pei ona silasila foi le Afioga i le Alii Palemia a o avea ma Taitaifono ia ia Fiame, o ia o le tamaitai muamua Palemia, ave le faaeaea. Lea ua oo mai nei, lea foi ua avatu le isi faaeaea maualuga, Sui Palemia oe Anarosa Mulipola. Ae afai o le vaega lea e vaai atu ai e tausolomua i le tou taitoalua, a, ona o le sootaga lea ma Samuelu Amasaga, le tau faaleaga i le afioga i le Alii Palemia, o ai la se a le faitio? A, ia lea ua fai atu. Feoloolo le mea na tupu ia Sotoma ma Komoro i le mea e tupu i se isi, a, ia. Lea ua outou maua i outou lima mea sa sa tau taitai atu leaga e faigata le folauga sa tatou i ai. E le i faigofie le mea sa tatou vasa atu ai. O a tou tala na fai e taunuu loa, lea ua amata na amata na lea ua outou oo i le pule. Lea la ua amata na toe faasepasepa mata atu i le mea i le isi mea pogisa lea a la ua amata ona toe tau tilotilo atu i isi auala pogisa. Sao lelei i luma, tatou o i luma a tuli i luma le sau o le atu. Silasila i le mea sa, a, pe faapei i le savaliga na mafua ona tou tu mai ina. Ae aua le tou tu mai loa i ina, amata loa na tou faiga elo mai le atunuu. Si, o oe lea a Molioo Pio, a, ua maimau le suafa o le Vaa Fonoti ia oe. Maimau. A foi faigata leaga e lolotu faatasi ma Tupuelaepa i a ma Sailele i ia i tatou i Siusega. O le ala faigata lea o si a tatou mataupu. Aua po o le a po o le a, e oo lava i le po, ia, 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 ia ua lelei la, a, ia ua lelei la, ioe, faapena, a, e sili atu le malosi o le a, o le toalua agai i lo mea nei faapolokiki, o le faapolokiki e uma taeao. Aua o le latou lava le mataupu e talanoa soo, o le faapolokiki e uma taeao, a o aiga e faavavau aiga, a, ae na ona tuutuualalo atu, a, aveese, a, Aveese le lagona lea la tau oo mai le lagona lea faa-Fiame, a, na na fia tu ai i luga o le matile, amata loa ona le iloa mai, a, amata gifu lana vaai mai le mea sa manuia ai. Ia na, a, ia pei ua avea ia le tamaloa lea ma mea ua, le tagata lea o Molioo a ua matuai, tasi lena vaega. A toe silasila la i le, a, toe avatu le isi vaega lea a tatou faasoa, i le taimi foi lea o le, a, I le ou vaai atu e faatalatalanoa a le tagata lea o Sailele, a, ma le tamaitiiti lea le, a, tamaitiiti masalo e le i taotoa e le i, pe le i tomeina, a, a, ia, ua, ou te le iloa po o le a le ituaiga tao e tau ai le tamaitiiti lea, a, le atalii lea o Saia. Na lalau e Sailele le atunuu sa pogisa, na leai se meaai, se i toe faafofoga soo, e ala ona ou toe avatua vaega ia, o toe tau ai lau vaai i le, a, i le mea lea o le taufaaleaga. This was between 1979 and 1981. Our shops were absolutely vacant because nobody had any money to go and buy. We had great problems with money and public servants protest publicly for over 3 months. People just sign and foul because no work to be done. No in some except check from it was spent. Even the fuel boats that bring the fuel, they order the government, if the whole tank load is not paid immediately, they will go back without fuel and Samoa will be in the dark. These are the terrible things. This was between 1979 and 1981. Our shops were absolutely vacant because nobody had any money to go and buy. We E ala ona avatua le mea lea Samoa se kako wai ko whare te tamaro a. Lea kau mai o le tausaga ko vaai le mea lea ko whareanga mo tagata foi lele leai se faasinomaga a. Ko lo lelei o Sailele o le tama fai a. E leai sona faasinomaga i le atunuu. A ua ala ona pale i suafa matai la, la popoa ai e nofo ai. Ia o le Palemia. A, manatua lelei o le aiogo le aiogo ai ia tagata lea, o fea na avatu ai, ana le avea i tua le taavale si aiga lea le afioga ia Aiono. E, ioe, ana le avea i tua le taavale, o le taavale lena lea na fai ai lona matai, o lona uiga o le Aiono, o le Aiono na avatu i le matai. O lea na talanoa atu i le faaleaga lea i le 7980, fai mai na matuai leai ni meaai i luga o fata. Matua pogisa lo tatou atunuu. A, Samoa, o le taimi 379, faatoa foi atu lava sau fusu i Tutuila. A, laku loa i 79, tapena loa ma le matou malaga, malaga loa i Niu Sila. E ala ona ou avatua vaega ia, a, leaga o taimi ia, faatalofa atu ia i si uso ia Levaopolo, a, Levaula malo Teavale, malo lava, malo lava ia te oe le uso, aemaise foi ia le susuga ia Tuiloma, a, Mametanu Swift, malo, malo ia oulua le tapuai, malo Siavao Lauititi, malo Siavao Lauititi, talofa Ielu a Ueselani mai Alaska, Momoli atu alofaga mo oe ma le faletua ma le nofoalo a faatupu magele too ia Fonoti o ai lea la plan vangi ma Samuelu e kili ia na o lea saunoa mai faatupu magele too a se uma avatu ai le mea lea a o ai la ia lena o le mea lea la o i tatou tatou leoleo manaia o tuualalo ia aumai a o ai la lea la plan e vani e vangi ma Afasaga Samuelu o le a kili. Ia o lou talitonuga o se tama o Lio Fakamalama. A. O mea uma lava ia fafau nei tua, lea la a tatou tilotilo atu ma tou silasila i ai, mautinoa lea e emi uma lava mea ia Lio Faatamalama. Avatu lau lui lea ia te oe Lio Faatamalama. Ia e silasila ma le totoa. Leaga o auala palapala lea ua avatu e masaga i tonu tama lea. E i ai la fuafuaga ma e i ai lou talitonuga ou te ioeina manatu ma lagona o i latou ia e maimoa mai leaga o isi tagata ia e oo i ai lagona ia e musumusu a le agaga. A. E i ai lou talitonuga e i ai le mea lea la fafau e Laulii ia mo le susuga ia Liufaatamalaga. O le mea e tatau ona fai e tatau ona toe ako ese, toe ako ese oe lea Gagai, alu se i fai le faamasinoga. Ae toe laku oe lea oe Afamasaga se i e tu i le faamasinoga leaga o oe lea na maua mai le numera telefoni. E leai ni mea faapogisa a e manao e aumai tagata e avatu i totonu ae le i malamalama le faamasinoga, le i malamalama le atunuu po o fea la o i ai na ave ai le numera telefoni. Pe aisea ua vili ai vanu. Mea na, a, faafetai atu lava i le vaega lea ua saunoa mai ai ia Faatupu. Lea la ou te talanoa atu i le mataupu lea fai mai ai Sailele, o le tausaga lena na matuai pepe moli ma leai ni paoa, leai ni, leai ni meaai i fata Samoa, la e faafofoga mai le Atua. Manatua le taimi na, o le autalavou muamua lava lea na, a, na masii mai Niu Sila, foi mai atu Tutuila, Niu, a, sau i Niu Sila i 79. Le taimi lena, le taugofie, le taimi foi lena o le tele o le mamoe. A, taimi lena lea e talanoa mai le toeaina lea, taimi tonu lava, o latou, o latou fuafuaga pepelo ia ma le latou taumafai e sosofo le tatou atunuu, na mafua ai ona alu le strike i le taimi lena, i solo tetee foi lea na alu a le PSA. Mea uma na fafau. A o le taimi lena, tou vaai foi e fai mai e leai, e le i ola, ae o le tele o le taumafataga na mafua ai ona matou o i Niu Sila o le a? Oka se tamaoaiga. 80 le aumalaga na alu i Niu Sila i le taimi lena. Matuai tamaoaiga. Foi atu le 80, 81, alu le malaga i Amerika. La a faafefea la fai mai e matitiva, o le aga matou o, ioe, o le uiga o lau tala, mo le ola taufaaleaga, ae le mafaufau po o fea e tua i ai lana taufaaleaga, o lea e i ai molimau i le taimi na i ai le 79 agai i le 80, 81, oka oka e se tamaliiaga o le tatou atunuu. Luga o fata lau, a o latou lava ia, latou lava ia na latou naunau ina faatoilalo le faigamalo ia a le a le afioga i le Tuiatua, susuga i le Tuiatua, Tupua Tamasese Latou lava nei, faufauga leaga nei na mafua ai, a o le faigamalo i le taimi lena, oka oka le matautia. O le matua matautia le fai o le manaia fuli mea uma. Ia a lea, a, e ala ona ou talanoa atu vaega ia, leaga o lea e tau sau lava le taufaaleaga lea ma toe aumai i tua, leai o matou matou feola i le taimi lena, a, la matua tele ma le osaosa faamanuiaga a le atunuu. Lea la e te sau nei e aumai au faaleaga, a o lea e soifua tagata sa soifua i le taimi lena, leai ma se isi, a, e le i tamaoaiga na. Faatoa oti nei lava le atunuu ina ua e tulai mai Sailele. O le atunuu lea sa na lea na fafaga ai e tau fafaga le atunuu i le i eleni le mo i tonu nau papa pisupo mo i tonu nau papa ioe suka mai Initia e matua leaga o oe na fafaga o le taimi o oe aua la ke toe koko foi tua le mea leai o tua na matua 100% le tulai mai a ae ala ona toe talanoa pea le mea le Matagaluega o Leoleo o te toe aumai lava le faasoa a Asiata ma ma Lio Faataumalama. A, ma le tulaga lea e tulai mai ia Vagi, e fai atu pea lau tala i le mea lea ia Vagi, leaga e oo mai i le taimi lenei, faatoa uma ona tagitagi ia, ia, ia le lauutu mafiafia lea o, o foi o Maiga. Ia o lo toalua e, le, leai se mea lelei e mai Vani ua matua ie, ie, koe koe aki o le fua, se tulou foi, a, ie, koe koe a, e se Tulafono tasi ia. Lea na e nofo fai le suesuega lea. E ui e le i molia le na tauauga i ai ma fai i ai le suesuega e tusa o se molimau na avatu. A lea ua faamalolo ma tuli ai oe, tulou lava, tatou o i le upu tuusao. A o lea e le i leva atu le mataupu a Faleula i se tasi o faipule, ma le tagi sa faia e nisi o lona aiga e tusa o se faaoogalima, ae avatu i le pou lea i Faleata, fai e Faleata le moliaga. Fai e Faleata le moliaga. E le i ai se tala ao aumaia i luga i le media ma ripoti faapea na fesiligia se approval a le Komesina ma le, ma le Minisita. Lea foi na ma talanoa ma le, ma le afioga ia Loau sa ou vili atu i ai i le telefoni ma talanoa. Na confirm mai e Loau ia te au, o la ua molia na ia. O lau la fesili, faamata e tuli le tagata lea i Faleata ona o lea ua fai foi le moliaga i se i se faipule e aunoa, e aunoa ma le logona o le komesina. O le a sou finagalo? O lea la e tupu mai le mea lea i Faleula, o lea ou te taumafai e compare cases e lua. O lea la e pei e atagia mai, o lea ua e faia se suesuega e ui e te le i moliaina. A lea ua matua tulia ia ma oe, tulou lava. Ua uma atu lava nei mau mea o lea ua iu ina fai lava le faaiuga e tuli oe. A lea la na avatu le case lea i fale, i Faleata i le pou lea i Faleata aua o i ina lea na faaulu i ai le tagi a le aiga lea lea i Faleula. Ae tago lava le sui sinia lea i i, fai foi lona tiute e tusa ma, ma ona paoa ma ona malosiaga ua uma ona tuu, tuu atu i ai, faatino lava e ia molia. A lea la e le o lavea mai lava, e le o aafia mai, e le o faapea mai foi ua fa... O le a, o le a sou finagalo? Aisea ua eseese ai lau case ma le case lea? Ia, faafetai Asiata. Ia, ona o lea sa e saunoa tulaga foi lele e le o mafai ona faamanino mai luga o foi o lipoti a le media po o i latou o lo o lipotia mai le case lenei, pe sa logo e le sinia lea i Faleata ia le Komesina, a o le i charge ina ia le afioga i le alii faipule ia Loau. Ia, pei o le tulaga lena lea na e saunoa tonu i ai, e le o manino mai i ni lipoti. A o tonu lava ia o le faagasologa o galuega a le Matagaluega ma le tulaga foi lea o le faagasologa o suesuega, ia, e tatau ona logo le Komesina. Pe a faapea o lea ua make up le mafaufau o le investigating officer, ua lava mau e faasaga ia Loau o le a charge Loau. Tatau la ona logo le Komesina ia e aumai le faatagaga, ia ona faatoa faatino loa lea o moliaga e arrest mai le susuga i le faipule ma faatino le moliaga. Ia pei o le tulaga lena faatusatusa i le tulaga lea ua e saunoa i le suesuega lea sa ou faia. O lea e le i charge ina ia le o lo o faasaga i ai ia le tuuaiga ia po o le afioga ia Lealailepule. A i latou ia po o molimau ia na omai. Ia o lea ua, a o lea ua faatea ai au. Ia, a o le tulaga tonu lava lena Asiata na ala ai ona momoli le faila i le Komesina se i silasila i ai. Ia, o lea ua momoli atu le faila, o lea ua i ai molimau. O lea ua i ai molimau. Ia, pei lava o le case lea a Faleula. Ia. O lea ua i ai molimau e tau eyewitness. Yes. E eseese ituaiga molimau. O isi molimau o molimau faalogo, hearsay. Ia, o isi molimau o molimau foi lele na faamatala atu i le isi tagata na ala ai ona iloa se mea sa tupu. Lea na e nofo fai le suesuega lea. E ui e le i molia le na tauauga i ai ma fai i ai le suesuega e tusa o se molimau na avatu. A lea ua faamalolo ma tuli ai oe, tulou a, tatou o i le upu tuusao. A o lea e le i leva atu le mataupu a Faleula i se tasi o faipule. I le vaega tonu a lea, ou te faamalulu atu leaga lea sa leai se leo, o le vaega tonu lava lea lea e tau fia momoli atu ai se lagona ona o le tulaga lea. Le vaega tonu lava lea Samoa, lea ua saunoa, faafetai tele lava i le ia Asiata, faafetai atu i le tatou tautai ae, momoli atu foi le faamalo ona o le faaavanoa mai pea o le tatou E tatou o nai kilipi ia, se i avatu ai foi se matou lagona aua leaga e taua tele ia le feau taumolimoli, ia ma matou tautautua atu ai, ia ina ia faamanino ai foi se matou foi pitolaau. Le vaega tonu lava lea o lea e tupu i totonu o le Matagaluega o Leoleo. Lea, Afamasaga, o Salali, ma i latou ia lau au faaletonu le tonu, lea i totonu o le lio lea. A foi lea na matuai lea faatoa faamanino mai ai i i le talanoa lea ma le faasoa lea a le tautai ae ma ma lio faataumalama, uma na sauni e loka Loau, ae peitai ua toe liliu ae Sailele. Leaga o Sailele na na vili ai Loau i le po na, na loka na ia, Sailele loa ia Logo, Logo loa fai mai, aua le oi i Faleata ae le atu loa i o. Vaai le matautia. Na agai atu loa i o, o le a le mea na fai? Ua uma ona moto se tulou, foliga o se tamaitai ma i le ae uma ifoga e molia mai e o ia ai. Fea la o i ai le leoleo lea sa i Faleata? Lea na fai mai la ave lana tagi e sua ia. Pei ona fai atu, na avatu ai i tama la i o, alu loa lapisi. Na na maua, alu loa lapisi. A lea ua tatou lea ua vaai uma atu ai le atunuu le leai ma se mea na faia. Leai ma se tagi na faia e si tama lea sa vaaia ia le pou i Faleata i le po lea. Lea na matuai le fiafia ona o lea ua uma ona faaulu tagi ua latou sauni e aumai, na latou o e aumai ia Loau. Ae sau Loau alu i Apia, e ala ona ou toe faalauaiteleina le vaega lea, ona o mea piopio ia leoleo. Toe vaai lea, ae oo atu i Apia, molia mai e o ia ai ia si aiga lea. Fai mai loa le tala a si tama lea na vaaia Faleata, la su loa la vaega la. O le a le aoga ona ia? Ko vaai i mea nei, lea la e oo mai le taimi lenei, ko vaai sa tago amasaga, aapa atu lava amasaga i lana pule, aumai i ai, aumai vagi. O lea e oo mai le taimi lenei i le tatou paeaiga lenei, o lea e taaalo mai ai i tua le Matagaluega o Leoleo i le Afioga i le Palemia ma le tatou Kapeneta. Lea e oo mai le taimi lenei. Ko vai le na iloa loa e le alii lea o Afamasaga e i ai lona sootaga i ia ia Ana Rosa ma ma Molioo, lea la ua ko vai taaalo lea e taaalo mai ai. A o le a le mea na i ai muamua? Na o atu loka mai ia ia na latou arrest ina ia ma maua mai le telefoni i o. Taimi ia na sau ai ma le press release, ia lea ua i ai le leoleo lea ua a faamaonia maua ai le telefoni. A o lea ua toe o le ala tonu na fai ma avatu ai pea nai kilipi ia a se i tatou maitauina ma se i tatou molimauina le matuai leai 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 ma se alolofa o le mea lea ua i ai nei a. Sa talosaga lava le tatou Malo mo le a mo le laveaiina o nai tagata. E a le taimi nei? Matuai leai lava se laveaiina o le a na le oti lava le mea lea ua matuai uma atu le faigamalo le a le vaega lea a Ilogo ma le vaega toatele o le aufeoti le taua e leoleo lea la a safai lau lia lea foi ua toe atu i totonu toe nofo ai o le mea e tasi. O le a le taimi e refresh uma ai ma aveese tagata ia? O le taimi foi lena o le a tatou vaai ai le ataata o manuia i totonu o le tatou atunuu. E le o se mea foi lena e lea e te matau atu faapea e fuafua e malaga atu ma tulaga faapena. Mautinoa ke latou loka o le aualii ia. Ioe. Leaga foi o lea tatou te fai atu ma faaali atu le mea moni ina ia malamalama ai le atunuu la i Samoa. A o tatou lea e nofo i inei ma a Aemaise lava outou ia e le au loto leaga ia, ia, o o ai i ma fai lava taga i tuufu ai tulou, a, ia e leai se mea latou, lava na uma lava ona moe ma, a, ma ma taga le isi, a, ae aua le toe, a, pei ona fai atu Samoa, o leoleo lea i le taimi lenei i le komesina lea i nei, lea ua ia faia le a, le tofiga faa-komesina. Ua vaai i le matautia, e sui komesina e nofo ma fai ana piki mai lea, aumai lea i totonu, vaai, koe matautia. A, lea ua ou tau atu Samoa, e le o malu lava le tatou atunuu i lima o leoleo. E le o malu le tatou atunuu. A faatalofa atu, ia malo le soifua manuia ia Mane, malo Mane Faamusili, ia malo le soifua manuia Mane, le Misio Taua, talofa lava le Misio Kapeli, aemaise foi ia talofa lava, malo le uso, a, ia le uso ia a, talofa Penrika, a, sorry, Marina, o le tatou faili matautia lea i Melipone, ia le susuga le taitai faili ia Penrika Marina, malo, momoli atu alofaaga ia te oe ma le faletua, malo le saili malo. A faa faatui tauā valoaga, ia vai vaigae, ia faafetai tele. Faatui a faatui tauā Ia, malo lava, a Faatuitaua, malo. Losi Pali, ia, sao lava le se leo, po o i se leo, a faatalofa atu si ou tuafafine ia Losi. Tasi lea tagata o au talanoa la i le mea lea kaloga mai sailele mai le 79 sa pologa sa mo lengi meaai. Tasi la lea faletua, a na matou malaga i Niu Sila i le o ka o kai fiu e ai ngā vaitaimi a i Samoa. Lea la e aumai nei le tafaaleaga a le toeaina lea fai mai e leai ni mea i na taimi, leai. A, la e molimau tasi lenei tagata e molimau i le tele o le taumafataga. Matou o atu foi Samoa, ai, ola ola. Faatoa oti lava le tatou atunuu tele tulai mai sailele. A, faatalofa atu ia te oe Losi Papalii a Matiau, ia aemaise foi ia Soatogi Sione Lotomau. Malo lava Soatogi Sione Lotomau, Gapelu S Faatoafe, malo lava faafetai tele. Tausala Wolf, malo lava Tausala Wolf, aemaise foi Ian Mahat, malo. Pulotu Lole Faisea, malo lava Pulotu Lole. Lea la ua ou le toe taua le suafa lea o Pulotu le alii lele, le ai lapisi lele o tagata. Ae ua ou taua le igoa o tagata ona ou te alofa i tele i suafa o si aiga. Lea foi suafa ai se tasi foi o tatou lagolago a Pulotu Lole Faisea, ia momoli atu alofaaga mo oe le uso. Aemaise foi ia Nomeneta Maluafou, agasau lava le Palemia Fiame Su ia nga, sao lelei, sao lelei. Malo faafetai lava Nomeneta Maluafou, faatalofa atu. Faleaoga Kalolo mai Amerika Samoa, ia faatalofa atu ia Faleaoga Kalolo, Siavao Lautiti, ia malo lava Siavao Lautiti mo le atu alofaaga Ielu Weseleani, Faatupu Magele To'u, malo Matamua Pauli King, ia malo. Faaua Fataape, a, talofa lava Faaua Fataape, ia malo. Filipi Aloese, faatalofa atu, Filipi Aloese, ia Alema Brown, Matamua Paul King, Holly Panther, malo. A, Faaliniva Matafeo, faatalofa atu Faaliniva, malo, soifua manuia Faaliniva Matafeo lenei vaega o le taeao, aemaise foi ia Leiga Aleki, a, talofa lava Leiga Aleki, Faatoeteo, talofa, a, ia aemaise foi ia Ioe, malo soifua manuia. Ia, a, Feta Tuimanatu, malo, a, malo lava Feta Foialo Tagisau, a. Ia, lena, tasi lena vaega na manatu ina ia tatou faasoa i ai. E oo mai le taimi lenei Samoa, outou ia maimoa mai luga, e oo mai le taimi lenei, tatou vaaia le mea lea ua i ai le Matagaluega a Leoleo, e le o sefe. E le o sefe le Matagaluega o Leoleo i le taimi lenei. La ua iloa e Afamasaga Samuelu, e i ai lana sootaga lea i totonu o le Kapeneta. Lea ua taalo, taaloalo ai lava ma a, lea foi ua, o le a foi se tala a le alii lea o a, o, o Molioo, ia se fai ia, e, fai mai tonu vagi leaga la ua fai mai ia Fiame, ia, ia lena a. Faatalofa atu ia Malia Pota, alofa lava ia Malia Pota, malo lava ma, sorry, Paleva a, faatalofa atu ia te oe Tuafine ia, ma, ia Malia Pota lenei vaega o le tatou polokalame. Saako Lafaele, sao lava lou pesepese mai le alii lea na Afamasaga. Tatau lava na piki loa se tatou komesiga, piki vui masina mua. Ia, o le tulaga foi ia masina mua, ia, ia, manaia foi lava le finagalo, ia, ae ia te au ia e le tatau, e le aoga. A, ia, matua foi lea saunoa mai ia ia Vui, a, o ia ua matua, a, ia e le i, a, ia, ou te alofa foi i lau tama leaga e te oo atu lou toeaina, ia o le toeaina e, a, faalelava tele le mea foi lele, o tautala soo. Lou uiga e uma le, pau lava lea o le komesiga e uma le leai lea o ka moko e Vui. Talofa Vui, talofa lava. Aemaise foi ia Peau Siapo, malo lava, talofa lava Peau Siapo, faafetai tele mafuta mai. Ia aemaise foi sao ia ia Mio Telea, malo lava Mio Telea, faafetai tele lava mafuta mai lenei vaega o le tatou polokalame. Ia aemaise foi faatalofa atu ia Amelia Faamoana, ia ma i latou nei mafuta mai, malo. Ia Losi, ia aemaise foi ia si uso ia Faaua Fataape lea e mafuta mai. Talofa, faatalofa atu i si ou sister, Sala Fiamika. Manuia lava le polokalame. Faafetai tele lava Sala Fiamika, momoli atu ou alofaaga mo oe. Faafetai tele mafuta mai, ia aemaise foi nai ou alo, nai ou alo i ina. Siamani Tofilau, malo. Ia, momoli atu alofaaga i le tina o le aiga ia Ofeira. Malo lava Ofeira, ia tina o le aiga mai o i Niu Sila. Faatalofa atu, o tina lea ia Sala Fiamika. o se tinā e ese le mataataata. So o se taimi ta te alu atu i le lotu, e lava a, a, se sao ai lea upu o se mafutaga i se tinā, a, e, ae lelei, e faaosofia o ta lagona ta te fia lotu pea, a, e, e muliga ni oli a ni foti, a, te savali atu o le laufofoga fiafia ta te i lava lava, a. Ia e sau foi la le feau momoli mai e le ana auauna, ta te faalogoina la e seki uma mea uma, leitioa foi fai mai le a tala le tusi o le tinā o le a pae ma le auli a tinā uma momoli atu alofaga mo outou tinā matutua e seta Foatevale talofa Talapepa malo aemaise foi tinā ia Ipi Leota ia malo lava Ipi Leota faatalofa atu ia oe faatalofa a ia Melefu a si tinā ia Melefu aemaise foi ia Sauleola Mauluulu ia malo talofa lava ia te outou uma Ela Talelupe malo lava Ela Talelupe Kelemete and Taele ia malo faafetai le mafuta mai Tiuna Taale malo se uso a Ulupoo lea ia Fiame ia Kamo a Faauu Fataape malo brother. Ia e faapena foi ona tatou faatalofa atu Kelemete ia aemaise foi Ela Talale Talalupe a malo. O le isi vaega lea sa ou tilotilo atu i ai, o lea e tau soo le vaega ia le tatou atunuu mai ua matitiva. A Samoa a tou silasila i le tulaga lea ua i ai le tatou atunuu, matua matautia. Tou vaai silasila i isi fausaga o aiga lea ua matuai manuia i totonu o le atunuu, a o lea e matua pepese lava manu ia. Ko matua le manu lea le ai mamoe lea le ia fai mai ua mativa le atunuu, ua matuai aafia le atunuu. Ke ke ae kofela i mea ngai. Mea nga ou te fai atu ia te outou, a, tou te fiu e fai le taufaaleaga i le atunuu, ia lena. Mea nga e, mea, mea nga e tau o le a? O le tamaoaiga vaai tele o le, a, silasila, a. So se tia, ituaiga tiapula, a, sau ma le aa, kua vaai, a o lenei lava lalau, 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 kua vaai le toatele o le mamalu o le atunuu, a, lea la tou te lagolagoina le tapenaga a le faigamalo, a. A o outou ia le au maile se i tulou, le au vale ia e, ia le, le alii lea o Kagaka Aleka ma le i ola faatele o ka o Kagaka. La ua le ma le alii o Limoni na feola aiga i Malifa, o le matuai pupu i okaga. Tama ia e ta le momo le oganiu foi le maua le afato. Mea na ai e laulii. E ala ona ou vaai atu, vaai atu lava ma le ma lou fia ata pe ou tilotilo atu laulii a se i o nei a e lalau mai le vaivai ma le ma le ma le matitiva o le atunuu. Ke vaai pea vaai pea. Ae aua ne i galo ia outou, mea na alii faapea laulii. Leaga foi sa ai afato. A ko vaai la i foliga o le tama lea o Kagaka. Ua pei ia ko ia ka ua kei afato a afato fafine la. Ua pei o se afato a mea la ngai lea ngai ia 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 ui lea ia ia fai ia ia a ia tumu le fua ia la a fa uma le tatou polokalame a la a si ta atu le pese lea ia o le pese lea foi a le MTV na pue a ia se i faafofoga ai le tatou atunuu a uma. E i ai le isi mataupu manaia lea la avatua a tatou te le i taape. Iesu le taitai o lau malaga I matagi ma afa tele lava Pe ato mai puanga le olaga O lou suafa o le taitai ala O hu te pese nei ma vivili I le Atua o le tupu silisili O ia e faatonu. tonu i folauga. Na te faaolaina o agaga. Uso matua fafine tulai mai. Tau le tau a tatou te malo ai. Aua e moni o le lagi ma se oli. Leai se filifiliga i tua atu o le oti. Ohu te pese nei ma vivi. I le Atua o le tupu silisili. O ia e faatonu i folauga. Na te faalauleina o agaga. Ohu te pese nei ma vivivi. I le Atua o le tupu silisili. O ia e faatonu i folauga. Na te faaoleina o agaga. Ia, lena a, malo lava. Ia, e faatalofa atu ai le pese ia Alexandra Frank Kalolo. Talofa lava aemaise foi faafeu. E manaia le saunoaga a le tagata lea o faafeu na ou vaai atu nei. Foi le suafa faafeu Tupai. Ia, po sao, Tapuai, Tapuai pe a, fai mai le saunoaga foi a faafeu Tapuai. O le mea lea e i ai a Samuelu Afamasaga, e le o se Komesina o Leoleo. O ia o le a? O ia o le Sui Komesina. O le a la le mea e fai e Sui Komesina? E tutusa ma le mea lea na fai e Fiame ma lana vaega. Caretaker o le Malo. Na o le caretaker lava e leai ma ni lako faaiuga fai. O le mea lena lea na vevesi ai nei le tatou Malo, ua fai e Fiame ma le a, ma le latou vaega ia faaiuga piopio ma faaiuga ma tofi ia isi CEO o isi Matagaluega, a o latou e leai se latou mea e fai na o le vaaiga o le Malo. Lea sa tatou vevesi ai foi ina ua aveese e vaega lea si tamaitai foi lele o Toleafoa Uaine mai le CEO o le Matagaluega o le Turisi i Samoa. Lea ua pe na uma lava la le mea lea e fai nei e le tagata lea, le tagata lea o Afamasaga, na o ia o se a, na o se vaavaai nofoa. O lea e nofo le nofoa i o la e tuufua le nofoa o Tavita, ua lalata se taimi e faailoa mai ai. O le a lana mea e fai? Leai ma sana mea na te fai e tago e aumai ai se isi, e toe faafaigaluega se isi. Pau lana mea e fai, vaai leoleo i le taimi lenei, vaai leoleo na e o tusi auala, tusi poloka ma vaai leoleo po o. Leai sana mea na mafai ona toe avatua se leoleo soli tulafono. O lona uiga, o le mea lea ua avatu e le tagata lea i totonu i o ia luga e foliga mai, o lea e avatu i le a? I le power ma le malosi, ona o lea ua malamalama i le tala lea na fai e le Fau. E pule leoleo e le pule Minisita. Ae le o ia la o se Komesina. Pei o le tulaga lena o lea e fagufanu pea, ia lea faafetai tele lava o Sui Komesina, caretaker. Faafetai tele lava Dominica Marina, aemaise foi ia Tino Taale, ia otherwise you guys faafetai tele lava mafuta mai. Momoli atu foi alofaaga mo outou uma, lea mafuta mai te iloa ua avatu alofaaga ia tatou a Mane Faamasili le Mesio Taua, faafetai tele outou uma ia sa, aemaise foi ia si uso ia i latou ia Levaula, Levaopolo Levaula, malo, malo faafetai tele mafuta mai, aemaise foi ia a le susuga ia Tuiloma. Faafetai atu foi ia le afioga foi ia Numia Malii, ia po o le afioga ia Felinuti, ia aemaise foi ia le faletua, ia le afioga foi ia Moanalu Maluelue, ia ma le susuga ia pei ona i ai ia le afioga foi ia le fetalaiga ia Falefata Kepu, a faamanuia tele le Atua mo outou uma nei vaega o le tatou polokalame. Ia o ai foi nisi o outou e le o taua outou suafa, a lea i luga o le tatou live, ia ou te faamalulu atu, a Lolesio Kapeli, faafetai tele, aemaise foi ia Tuala, ia malo, faafetai tele lava, e moni Faiumu Samueli, faafetai tele ia i latou i luga o le tatou upega tafailagi. Share atu le tatou polokalame lena, ia o le aoga ia o lau share le tatou polokalame, ia atonu e i ai nisi e maua mai Siaosi, se foi ia faatalofa atu Selina Siaosi, malo, faafetai tele lava mo outou i luga o le tatou upega tafailagi i lenei vaega o le tatou polokalame i lenei taimi, ia lea ua ta le tatou taimi tatou te malolo ai, ae tatou feiloai foi i le aso, ia le aso Tofi, ia po o taeao, ia ae agalelei le Atua, laveaiina outou i le Atua, o ai foi nisi o outou mamai i le tino, ia o fea ni maota gasegase o faataotolia ai outou, ia nisi foi ua valaau i ai le Atua i nisi o outou aiga, ia i ai le faamafanafanaga a le Atua mo outou. Ia faamanuia tele le Atua i lenei vaega o le taeao, tofa soifua Samoa. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lo'u nei tagata. Yesu la'u tafia mafuta I taimi e mafatia ai a'u lau auauna. Tele tala a tagata faaleaga Matusitusi lima Yesu i lo'u nei tagata. Yesu le talipupuni o umanaoga. O oe o le laveaiga i lau nei ola. Tapenapena ai Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pea leai se toe feainai. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. Mafuta faatasi Satani ma ua faufautua. E faapea lava ita o le faaleagaga. Leai se taumuimui faitala o na tagata. Talofa i le galue a le Atua. pupuni o umala o O oe o le lavea i ngā ilangi o ola. Ka pena pena i Samoa o le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Sili ai loa ona whatau sau polo lakapi. Te lua taala i Satani i le pouliuli. Iesu le tali pupuni o umala o O oe o le lavea i ngā ilangi o ola. Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. Iesu le tali pupuni o umala o O oe o le lavea i ngā ilangi o ola. Ka pena pena i Samoa mo le lumanai. Tagata e ola pele ai se toe feainai. E le toe aoga o nā galulue. Afai o le alu le tagata alu malue. Iesu le tali pupuni.